W imieniu Ojca a Syna, Ducha Świętego. Amen. Miłość naszego Knieza Jezu Chrysta, lubość Boha Ojca, a zromadność Ducha Świętego, bądź z wami wszystkimi. Bracia sutry, sme jenož hostčo na zemi. Hostčo. A to materiálne je nam jenož sredk ducy k Bohu. Je nešto wupoščene. Wupoščene, štož však zańdzie. Štož pak nie zańdzie, je Boža lubość a Boža mudrość. Tyś dzięca na niedzielskich kemszach chcemy słyszeć Boże Słowo, a obdzielić so na świętym woporze. A modlimy so, kaž przeco, każdą niedzielu we 9 za naszą wosadu we wszystkich jej należnościach. Na spoczatku Bożej mszy uznajmy przed Bohom, żeśmy zрешili, co byśmy z czystej wutrobu tute potaństwo Božje lubosti osvjećili. Smil so nad nami, Kníže. Bo pokaż nam, Kníže, svoju smilnost. Spušťa a vodaj nam naše rýchy, všehomocná miłostiwy Božo, a dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Excelsis Deo. Modlmy so. Bożo, szkitario wszystkich, kociż co na Tebie nadzieja, bez Tebie nie je niczo dobre a świate. Wuliwaj swoją miłość do nas, a pomchaj nam, zobyśmy zakodne wiece wużywali tak, zo nie zubimy wieczne. Bo to prosimy przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest Tobą żywy, a kraluje w jednocie Ducha Świętego, bo wieki na wieki. Amen. Czytanie z drugiej Księgi Królów. We wonych dniach przyjdzie z bal szaliszy mąż, a przyniesie muži Bożemu pryniczki chlebów, 20 ječnych pokutów, a drobne zrno w swoim mysze. Elisza przykaza, daj to ludziom kjedzi. Jeho otročk snapšečivi,
što je to nas to muži? Eliša pak rekne, daj to ludziom jeść, przetoż tak reči jawe. Budžeće jeść, a hišće nešto vostajče. Tuž im wun to da, a oni jedžachu, a vostajichu hišće nešto, kajž by to jave praju. Słyszeli sme Słowo Boże. Drugie czytanie słyszymy z lista świętego apostoła Pawła Efezanom. Bracia a sotry, napominam was jate za knieza. Koczcie hodni toho powołania, z kotrymście powołani, we wszej poniżności, pokorności a cierpliwości. Znosujcie so miesobu w lubości. Procujcie so jedność ducha wopkować w związku pokoja. Jedne je ciało, a jeden duch, kajście tej powołani w jednej nadziei swojego powołania. Jeden kniez, jedna wiera, jedna księdza, jeden Bóg a wódz všich, kiście nade všemi, przez všich a we všich. Słyszeliście Słowo Boże. bo jak swojemu ludy przyszło. Kniez bądź z wami. Ze świętego zczynia po Janu. We wonym czasu wotędzie Jezus za Galilejski, to je Tiberiacki jezor. Wiele ludu dziesze za nim, dokelż widziachu znamienia, kotreż won na korych czyniesze. Jezus dojdzie na choru, tam so posydny ze swoimi wuczomnikami. Jutry, swiedzień Żydów, biechu blisko.
Jako Jezus nietko w oczy pozbieny, a wulada, zo wulka syła k niemu dzie, praji Filipej, wodkal nakupimy chleba, zo bychu tuci pojedli. To riekny wun jeho spytujo, wiedzie wszak sam, što chce czynić. Filip jemu odmówi, za 200 denarów chleba im nie dosachnie, zo by każdy nieszto mało dojstał. Jeden z jeho wuczowników, Handry, brat Simona Petra, praji jemu, tu je holčec, kiż ma 5 ječnych chlebów a 2 rybie, ale što je to za telko ludzi? Jezus riekny, dajcie so ludziom zesydać. Bie wiele trawy na tym miestnie. Tuż so zesydachu, muži bie na 5000. Tu wza Jezus chleby, a dziak prajuši je siedziacym rozdzieli, toho runia też z rybą, kelkoż w cychu. Gdyż biehu syci, praji swoim wuczownikam, zbierajcie kuski, kotreż su zbyli, tuż zbierachu, a napielnichu 12 korbów z kuskami po tych 5 ječnych chlebach, kotreż wosta ich uci, kiż biehu jedli. Gdyż ci ludzie w uladachu, kajki dziw je wun zczynił, prajichu, to je zawierno tun profet, kiż ma na świat przyjść. Jezus pozna, zo chce dzia przyjść, a jeho znamocu za krala zczynić. A wotendzie ludki sam zaso na choru. Dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Człowiek a zwierio. Człowiek a zwierio. Staj wonaj samsnaj, abo tola nic. Zwierio, jeli je głodne, pyta za żradłom, za cyrobu. Człowiek też tak czyni. A jeli je zwierio laczne, pyta za wodu, też człowiek za wodu pyta. Gdyż je zwierio muczne, chce odpocząć. Człowiek toho runia. A gdyż je horco, pyta wone kłódk, ludzio podobnie. A gdyż je zwierio wohrożene albo wostrożane, one cieka. Też ludzio tak czynia. Skończnie, gdyż je zwierio kore, pyta po swoim instynkcie medycynu, runie tak, kajż człowiek we swojej korości. Prowokatywne praszenie, z czym so od zwierjacia rozeznawam. Suda to wsie moje żadosće a potrebnosće, minujcy głód, lačnota, odpocznienie a rozmnożenie. Moli so też inak praszeć, bracia sotry, k czemu smy poprawą żywi? K tomu, zo byśmy zasadnie świadczyli, rejwali a biesadowali? Abo je da jeszcze nešto ważniejsze. Zmysł żywienia, myślenie na drugich, abo też, zo chcesz nešto natwarić, a drugim generacjam dale dać? Nasz kniez Jezus Chrystus rozmnoży dzięsa chleb. Chleb je tun symbol naszej kultury, wsiedny chleb, z którym so zeżywimy. Jezus pak no chce się z tym rozmnożeniem chleba ludzi jeniczce cielnie zeżywić, nikakich głód zespokoić. Święte Pismo prawi na jednym boku, a to, što so modlimy, wsiedny chleb daj nam dziens. Ale Święte Pismo wuprawi też, zo nic jenoś z chlebom samym so człowiek zeżywi.
abo też zo najesć a napić so nie je wiec Bożego Królestwa. Boża wuczba, ale też nasze świadomie uwiadomia nam, że masz we sobie głęboki duchowny głód a lacznotu. Człowiek tak nie może so zaspokoić jenoś z naturskimi pożadosćmi. Jeszcze wiac, człowiek ma odkryć, co je mój woprawdzity głód, co je moja woprawdzita lacznota. A potom ma pytać, jak nasyciu a napoju ja swoje głębokie człowieckie żadosće. Niedawno w zetkach jednego starszego młodostnego jeho miezwočo som nimale hižo pozabył, prajach k niemu, nie widziu cię docyła na niedzielskich bożych służbach. Nadziejam so, że z najmniejsza prawidłownie modlisz, a nież to dobre czytasz. Wun odmówi, so wie, że mam przeco jara nuzne, dzieło, dom, zaroda, auto a tak dalej. Chcę to a tamno docpieć, k tomu pak trebaš czas. Woprawdzie mam ledma chwilę. A gdy zcyła zmiejesz chwilę? Za 5, 10, albo samo hakle 50 lat? Jezus prawi w sobie sym żurło żywej wody, sym chleb wiecznego żywienia. Jeli tomu tak je, nie możesz so kować za wurieczu, że sy muczny, że ci czas pobrachuje. Nie możesz twierdzić, hakle potom budu so ze zmysłom swojego żywienia zabierać, nie tylko lepak mam ladać, zo k pieniędzom przyndu, koteż mam sobie w żywieniu ciężko zasłużyć. Praszam so, ke kotremu żywieniu? Żywieniu konia albo woslika? Konia wosą z tej zbożownej, jeli matej korto, a ryblicy pełne. Gdzie lubi bracia, lube sotry, namakamy wony chleb, kotryż ma nasze żywienie wupielnić. Chleb, kiż lubi zbożowne żywienie na ziemi, a na wieczne. Haj, tyż my dyrbimy k Jezu Chrystej hić, a to prawidłownie. Wszo jedne kajkie je nasze dotalne żywienie, kelko z mylką a rychą. Przetoż jeli niechto ze sprawnej wutrobu za prawdu, a za lubościu pyta, da Bóg nies jeho cyle przywozmie. Bóg nies znaje nasze wutroby. Bun wiesz, co trebamy, kajkie mamy starostcze. A nie jsme na krótki czas tu na ziemi stworzeni, ale jsme za wieczność. Bracia a sotry, jeniczce Boża lubość, Boża mudrość, Boże Słowo zamuże nas hiżo tu na ziemi zespokoić a wupielnić. Gdzie potajkim jeść a czerpać? Cyle jednore we cerkwi, ale też doma we cichym kociku. Konkret, dziewo Boże Słowo, o rozmyslowanie, wutrobną modlitwu, dobrą lekturu, mamy sakramenty, Eucharystiju a spowiedź. Ale też pytaj Boha we drugim człowieku. Spoznaj jego riane miezwoczo, a też jego nuzu. Ten czas nam dzięca pobrachuje. Żywienie jest ospieszne stało. Niech każdy sobie uwiadomi, kilka czasa wienuje sobu człowiekiej. Jeli tole wszo kiedźbliwie z wiru, a prawidłownie czynisz, staniesz so hinajszy człowiek. Staniesz so niekak bujski, krasny, przywabliwy. Bracia a sotry,
my sme krzesćenio, my rady rejwamy, jemy a pijemy, a pytamy świetne radosće. Nie mieli pak so zamylić, sme jenoś hoscio na ziemi, a żywienie je jara krótkie. To materialne je nam jenoś sredk ducy k Bohu, je wuposzczene, ale to zańdzie, što już pak nie zańdzie, je Boża lubość, je nasza człowieka lubość. Štož takle so živi, tu nie bude hłodny na wieki, ale nańdzie na ziemi pokoj a wieczne żywienie. Amen. Wuznajmy naszą apoštolską katolską wieru. Wierzę do Boha, Wódca Wszechmocnego, Stworzyciela niebieska ziemi, a Jezusa, Jajecznego Syna, naszego Knieza, i świętego Ducha Świętego, nauczony z Maryi Nieźle, ciałego zwymianego, skrzyżowany, umrzył, a pogrybany, zeskył do przetele, Zjedź ziemię z mątwych stanu, spiry do niebios, zjedź na prawicy Boha, Wódca Wszechmocnego, stan przyjdzie sudzi żywych a mątwych. Wierzę w Świętego Świętego Zbawiciela, zgromadzieństwo świętych, podawanie grzechu, zmartwychwstanie mątwych, a wieczne żywienie. Boże Królestwo je pokład, kotryż nas wozboża z wiesela. Prośmy Jezusa, naszego zbożnika. Pokaż všetkým ľuďom, zo sú svietne vesela krotke a živenie z Tobu nezakodne. Prosimy Cię, usłysz nas. Napeň církev ze svojim duchom, zo by obsvedčila, kak blízky nám Ty si. Prosimy Cię, usłysz nas. Pozbien tych, koci ste nezbožo abo z rudobu porazivoj, a daj im nazorniť svoj pokoj. Prosimy Cię, usłysz nas. Nauč nás, Tebe dla všeho druhého sa zdať. Przetoż sztuś je Tebie namakał, je najszą wieczne zbożo, kotreż so nie pominie na wieki.
Modlcie so wszyscy, zoby somuja wasz wopor spodobał Bohu Wszechomocnemu Wódcy. Dobrociwy Bożo, przyjmij dary, kotreśmy z Twojej dobroty dojstali. Niech Twoja moc w nich skutkuje, zo poswieciuja nasze żywienie, a nas dowiedu do wiecznych radości. Przez Chrysta naszego Knieza. Amen. Kniez bądź z wami. Pospieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezej naszemu Bohu. Bo prawdzie je hodne a sprawne, zdobne a spomożne. Zoso ci stajnia wszudzie dziękujemy Kniże Święty Wódce, Wszechomocny wieczny Bożo. Przetoż tak jarasy świat lubował, zosy nam swojego Syna jako wumożnika posłał. Nimo rycha bu nam bełszim podobny, zoby Ty w nas lubował, sztoś lubujesz w swoim Synu. Przez swoją posłuszność je nam wun Twoje dobra zdobył, kotreżśmy ze swojej nieposłusznością zubili. To dla sławimy Cię, Kniże, ze usimi andzielemi a światymi, Twojej krasności wyskają. Święty, święty, święty jest. Bo prawdzie święty sy, Kniże, a sprawą Cię chwali wsza Twoja stwórba. Przetoż przez swojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego, woziwiesz a świecisz Ty wszun świat, a gromadzisz sej nieprzestajnie swój lud, zoby so Twojemu mienu czysty wopor woprował, od słońca skadzenia, hać do jego kowania. Pokornie Cię, Kniże, prosimy, poswieć tutaj naszej daraj przez swojego Ducha, zobyś Tej było i ciło, a kryj Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, kiż je nam poruczył tute potaństwa świecić. W nocy, w którejż bu śmierci wudaty, wza won chleb, dziakowasze so Ci, żonowasze jon, łamasze, a podajon swoim włóczomnikam prajo. Bzmijcie, a jeszcie wszyscy od toho, to je moje ciło, kotreż będzie za was podate. Tak tyż wza won pojedzi keluch, dziakowasze so żonowasze, a podajon swoim włóczomnikam prajo. Bzmijcie, a pijcie wszyscy z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia, moja krew, kotraż będzie za was,
a za mnohých przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Syn umrł na krzyżu, a wstanie jutrońcu. Ty zasona wrócisz, to wierimy. Jezusa zbożnika, Knieże przyjdź, to prosimy. Wspominają tu już knieże na Twojego Syna, wozjawiamy Jego wozbożliwe cierpienie, Jego hordozne zrułastanienia do niebezpieczeństwa, czekamy do niż nie przyjdzie. Dziakowni woprujemy Ci tutun żywy a światy wopor. Prosimy Cię, zladuj na dar swojej cyrkwie, przyjmij woprowane jenio, przez któreż chcesz Ty być ujednany. Żył nas z Cią a kreju swojego Syna, zobyśmy z Duchom Światym napełnieni byli jedne ciło, a jeden Duch w Chrystusu. Wón niech z nas zczyni Tobie wieczny dar, zobyśmy zlubione dziedzictwo docpieli z Twoimi wyzwolonymi, ze zbożnej knieżną Boha Rodzicielku Mariu, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi martrariemi, a ze všimi świętymi, na których zastupną próstwu przed Tobą so przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego ujednania prosimy Cię, knieże, niech Ty je pokoje a spomożeniu wszeho świata. Skróciuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi we wierze a lubości. Skróciuj swojego służownika, naszego bamża Franciskusa, naszego biskupa Hendrycha a zromadność biskupów, ze všimi duchownymi a ze swoim umożonym ludom. Usłysz, miły wódce, modlitwy, tutaj je swoje wosady, kotruż si tu zromadził, zjednoć ze sobą wszystkie swoje pozymi, rozbrojene dzieci. Wspomnij też na naszych zemretych bratrów a sotry, a na wszystkich, którzy su Tobie so spodobają, z tutaj je czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, toho so nadziejamy, zobyśmy z nimi Twoją krasność używali. Bo to Cię prosimy przez Chrysta naszego Knieza, przez któregoż Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego z Nim a we Nim dawa so Ci Bożo Wszechomocny Wodce, w jednocie Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordość wieki na wieki. Po spomożnych przykazach a bójskim rozwłóczeniu zważymy się śpiewać. Głosy naszym kisy w niebiesach, świeć co Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedź nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, woteuszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smil so nad nami, a pomchaj nam, zobyśmy w otrychia przeco swobodni, a przede wszystkim zamucieniom wieści, bo oczekowali zbożną nadzieją, a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta.
Nies Jezus Chrystus je naš chlieb z niebies, je naš pokoj a naše ujednanie. Tuż poniżnie prosimy, knieże, nie ladaj na nasze richy, ale na wiru swojej cyrkwie. Daj jej po swojej woli pokoja jednotu, kiż se żywa kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, budź stajnie z wami. Liczcie jenio Boże, które zabiera grzechy świata. Nie sobie sobie ale jedno państwo, a osoby sobie. Jezusa, Tebi sa blížu.
Modlmy się. Kniże Bożo, przyjęliśmy sakrament, kotryż je trajne w opomnienie cierpienia Twojego Syna. Daj sobie tutun dar, Jeho niewuprajnej je luboscie, Tył naszej zbożności. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Wozjewienia na 17. przezletniej niedzieli. Nyszpor je dżęsa we Kroszczan Cyrkwi we 14 godzinach, Różołc we klosztrze we 14 godzinach, modlimy się za nieboch Franca Petasza, a też we klosztrze w útoru we 18 godzinach cicyci od duchowne powołania. We Kroszczycach Różołc je piatk do mszy. Zbytne intencje za Boże mszy we Farskiej Cyrkwi aż do 11 januara 2020 przyjmuje się w otewrenskim czasem we Farskim biurowie. Nabożne prózdnińskie dny we Kruszczycach od poniedziałku do sredy za dzieci zakładnej szule, czwartka piatk, 5 do 8-letnika. Snidać a swačić mieli dzieci doma, na farie je leca, jeno już w obied. Kemsze świecia so poniedzielo, w útoru, czwartk a piatk we 9 godzin we cyrkwi. Sredu je wulet z kupaniom z dziećmi od 1 do 4-letnika, kemsze świecia so po puczu. Czwartk wieczór od 17 godzin 30 do 19 godzin 30 je za šuleriów od 5 do 8-letnika osobity program na Farskiej łuce. Farski dwór je od niedziele 25 julia aż do piatka 30 julia za jeździdła zaurjeny. Proszę parkujcie na parkowaniszczach dzwonka dwora. Dżęsa we 18 godzinach zetkaja so pomocnicy k przychodej rumnościowa Farskiego dwora za nabożne prózdnińskie dny. Zapłać Bóg wuprajmy za sczychowace dary za okna a fasadu Farskiej Cyrkwie 2x100, 1x200, 1x300, 1x500, a za nowy krzyż 1x50 euro. Cyrkiej so też tutun tydzień piatk we 16 godzinach redzi, prosimy wosadnych o pomoc. Księskie zrečenie je piatk we 19 godzinach 5:40 we Kroszczycach na farie. Kolekta przychodną niedzielu je za wosadu postajena. Dżęsa po dopołudniejszych kemszach są wszyscy zajemcy na beneficne zariadowanie na Farskim dworze przeproszeni. Nasze lokalne hudźbne cyłki proszę o dary za pod ściechami niewiedra cierpiacu Morawu. Bo napoja w obiad je postarane. Dżęsa we 15 godzinach 30 poswieci so pola swójby Hanki a Joachima Szwedy w Miłocicach ponowieny Święty Krzyż. Tutun tydzień prosimy znowu o pomoc przy syczeniu trawy na Kirchowie. Wosadne przedstawicielstwo zetka so w útoru we 18 godzinach na farie. Jako przychod na porcjun kulski odpusk je przyleżność ke Świętej Spowiedzi we Różęcie sobotu we 17 godzinach pola 4 spowiedników, we Farskiej Cyrkwi piatk we 18 godzinach 30, a sobotu we 16 godzinach stajnie pola 2 spowiedników, a też we klosztrze piatk 17 godzin 30, a sobotu we 16 godzinach. Sakrament księcy sposzczy so sobotu Herminie Gröser z Banewic. Sakrament mężelstwa chcecie sobie zaudać, prosite wiernych o modlitwu, a przypowiadataj so Prynikruć, Niko Zaksa a Michaela Domaszkec z Łuszcza, a też Prynikruć Tobias Domaszka z Horką a Anna Kuncze z Budyszina. Poriad Bożych mszów. Jutce
Boża msza we 9 godzin za kude dusze skazana z Kroszczyc. W utoru we 9 godzin Boża msza we cyrkwi k Angelam Piestonom skazana z Prawočic. W sredu Boża msza po puciu we 10 godzin modlimy się za niebo chwararia Klemensa Rehoria. Czwartk we cyrkwi Boża msza we 9 godzin za niebo Gersona Świętesiusa z Nowoslic. A we 18 godzinach cicy Boża msza we Worklecach. Piatk Boża msza we cyrkwi za niebo Siegfrieda Baumgartela z Worklec. A wieczór we 19 godzinach za niebo Mariu Hančíková manželského Pavła z Kroszczyc, kajsztyś za zemretych swójbo Wicia Boranec. Sobotu wieczór Boża msza za niebo Mariu Młynkową a manželského Pavła z Horków. Przychodną niedzielu. Rano Boża msza za niebo Jurija Čemera z Kamieneje. A na niemskich kemszach modlimy się za niebo Hilżu Czornakową z Kroszczyc, kajsztyż za zemretych przywóznych. Tak daleko woziwienia, bądź chwalony Jezus Chrystus. Knież bądź z wami. Żono jaszkitaj was w uzdrownaciela duszy, wszechomocna miłościwy Bóg, Ojc a Syn a Duch Święty.